Ihi akka, ad nuɣal, lḥemdullah, salamat, ncallah salamat di tamiwin yemxalafen n tmurt, anda iḥusem zzenzla-yakini, d yiwet zzenzla i yewten ass-akini ɣef 1:04, l'épicentre-ines di tama n Cap Carbon, wilaya n Bgayet, magnitude-ines 5.9, qrib 6, donc tejhed mliḥ, neḍmeɛ kan di tama-inna n Bgayet, lǧiha n Cap Carbon, ur texdim ara lmaḍerra. Dakini Tizi Uzzu nḥuss-as mliḥ, wid izedɣen ama di lbaṭimat ama deg ixxamen n lqaɛa. D acu, lketṛa n yemdanen ṭṭsen, tewwet ɣef 1:04. Donc, lketṛa ur sḥussen ara, tewwet tɛedda, lḥemdullah, salamat, pour le moment ulac d acu ara yesteɣbel yiwen. Daki Tizi Uzzu, pour le moment, ur d-yeffiɣ ara kra, kulci iɛedda akken iwata. Ncallah kan ur tettɛawad ara, parce que wid les répliques daɣen ttxewwifent, ssaggadent, mačči d kra. Zenzla tessagad, mačči d kra, a wen-id-iniɣ ṣṣeḥ. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Wwḍen-d lexbarat sya u sya i d-yeqqaren belli tewwet zenzla-agi, ḥussen-as di tamiwin yemxalafen, dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, di Mikla, di Micli, neɣ Ɛin Lḥemmam, di tama n Larebɛa n At Yiraten, ḥussen-as, akka d-tawim di Top Chat, yeɛni, la wid d-yennan ḥussen-as deg Uqbu, teǧhed, akka d-yenna Aftis Meẓyan, voilà, Gamguma, lwilaya n Tubiret, voilà, anda nniḍen, di Micli, akka t-id-yenna Bufasa, i t-id-yenna Bufasa Cabḥa, tanemmirt-im. Sukkus, ḥussen-as sin iberdan di Cabet Lɛamer, lwilaya n Bumerdas, voilà, Top Chat, akka t-id-nnan. Donc, a wen-iniɣ, ncallah iḍ ilhan, tirga lɛali, ncallah tɛedda. Dayen, zenzla akka i tḍerru, akken teẓram, imi ara teḍru, tettḥerrik lqaɛa pour des raisons internes, daxel akk, ur tent-nfehhem ara nekkni, voilà, d acu n ssebbat ar tura ur s-id-ufan ara lḥel i zenzla, ḥaca yiwet lḥaǧa, lebni iṣeḥḥan, bennut lebni iṣeḥḥan, ilaq imi ara yebnu yiwen ur yettetric ara, ama f yiman-is, ama f wid i ara yebnu i wiyiḍ, ilaq ad yad, amek i sen-qqaren, les paramètres antisismiques, d tidak kan i yettselliken, ad twalim di Japon, di la Chine, tmura irebḥen akken qqaren, imi ara bnun, bennun lebni iṣeḥḥan, ulac atrici deg-s, iṣeḥḥa wuzzal, iṣeḥḥa ubiṭun, ṣeḥḥa wid, les ingénieurs, wid ixeddmen akkit lebni, icudden ar lebni, leqdic-nsen ar lebni, ttṣeḥḥin tilufa, d ayen i yettaǧǧan, xas tewwet zenzla, lerwaḥ ur ɣellint ara. Nekkni mazal, mazal yella di tama ar tayeḍ, tettili-d la triche, malheureusement. Ncallah, u diɣenni nesɛa lbenyan aqdim, d aqdim aṭas, ur irenouvel ara akkit. Lebna di tudrin, llan wid iɛawden lebni yuxmen, llan wid mazal ttɛicen di lebni aqdim, ttrafisturint akkit, qɛident. Meɛna ulac am uṣeḥḥi n lebni, d ayen izemren ad iḥareb, u diɣenni lqudra n Rebbi tettḥarab ɣef bnadem, anda yebɣu yili. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi tura, a wen-iniɣ iḍ yelhan, tirga lɛali, ma yella kra ad d-uɣaleɣ, ad d-uɣaleɣ ɣer wayakini, a wen-id-sɛeddiɣ kan une dernière fois le message akini, le CRAG, ad t-id-walim anda i d-fkan le communiqué officiel, le CRAG, akka t-id-tettwalim dakini. Voilà. tewwet zenzla ass-akini, akka t-id-nnan dagini, tewwet zenzla ass-akini, 18, aql-aɣ, effectivement, 18 meɣres 2021, ɣef lewhi n 1:04 ddqayeq, teǧhed s wazal n 5 ticcert 9, di 28 au nord-est de Cap Carbone, di lwilaya n Bgayet. Dinna i tewwet akkagi zenzla-yakini. Ncallah ad iqil Rebbi ṭṭayfa merra anda ma tebɣu tili. Voilà, d waki kan i wen-id-wwiɣ akka xedmeɣ-d srid akini, bac kan ad wen-id-iniɣ amek i tt-nḥus, un témoignage d lɛali-t toujours, bac imdanen ad qablen tilufa. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.